Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Afika Ndi Atupele Muluzi brand ndigenze nawo. So nadi Ndi olemekezeka. Congratulations for submitting your papers. Thank you very much. What will this election mean to you, sir? I am a child of the born-free generation. I'm not a product of colonialism. We are a product of free Malawi. We want economic freedom. We want opportunities for our people. We want to innovate. We want to change Malawi. So this election to me is about the future of Malawi, the future of all of us. That is why to me, my voice and what I'm going to say, I believe is transformational. I believe will change the trajectory of Malawi. Mchichewamu masankhwawa a 2025 apa 16 September. Ali ndi tanthauzo lanji kwa ine? Monga mukudziwa kuti ine nabadwa mu ufulu, sinabadwe nthawi ya atsamunda. Malawi yakhala pa ufulu, generation yanga, generation yathu okufuna kuti isinthe chuma chathu cha dziko lino. We want economic freedom, economic transformation. Ine ndikuona kuti tikubweretsa maganizo atsopano, kachitidwe katsopano kamene kapangitse kuti tisinthe dziko la Malawi. Ndikukhulupirira kuti ngati pali mtsogoleri amene ali ndi kuthekera, amene ali ndi maplani, amene ali ndi international connections kuti tisinthe Malawi yathu, ameneyo ndi Atupele Muluzi. Chimene chidakupangitsani kuti muatenge Dr. Kalolo, and I know him ngati mbusa ndi chani? Ine ndikudziwa kuti Malawi aliyense kumudzi, mtauni, akudandaula kuti chuma sichikuyenda bwino. Akusowa ndalama, akusowa chakudya, katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Dr. Kalolo ndi amene ali kumudzi kukhala ndi anthu amene akukhala ndi anthu tsiku ndi tsiku. Akudziwa bwinobwino mavuto ndi kulira kwa Malawi. Inenso ndikudziwa, koma kuphatikiza kwa ine ndi Dr. Kalolo amenenso ndi new generation, ndi watsopano pandale, zibweretsa zinthu zachilendo zatsopano chifukwa chinyamata akufuna aone zinthu kusintha muno mdziko lathu la Malawi. Dr. Kalolo, bodi ya church inayilandira bwanji nkhani? Amadziwa kuti ndine mtsogoleri ndesi zingadabwitsa. Andi mudzipereka bwanji ku kampeni imeneyi? Kampeni imeneyi tipanga kwambiri chifukwa cholinga ndi chakuti tipange Malawi wabwino. Ndiye chifukwa choti tifuna Malawi wabwino tiziperekanso kwambiri pa kampeni imeneyi. Pomalizira tikumva kuti mupita ku masintha masanano. Ndi uthenga wanji umene mukuatengera anthu aku Central Region? Lero tikukhazikitsa manifesto yathu, komanso kampeni imene tiyendere mpaka na chisankho pa 2016. Manifesto launch yathu tikubweretsa maganizo atsopano akasinthidwe a chuma cha Malawi. Ndiye tupempha tonse tiyeni kumasintha, ngati sititha tiyeni tionere pakanema, tiyeni tisate ndondomeko zatsopano zimene ife tikubweretsa kuti tisinthe dziko lathu la Malawi. Uthenga wanu womaliza kwa Malawi amene akutionera pa television, amene akutimvera pa wireless, enanso akutionera pa Facebook mpaka dali pano, ndi wotani mwapereka mapepa lanu mamawa? Chisankho chikubwerachi ndikupempha Malawi onse choyambirira akavote Atupele Muluzi, akavote ma MP a UDF, makansala a UDF. Koma mukhalenso mukudziwa kuti voti yanu ndi tsogolo lanu. Nde musaphweketse voti yanu. Voti yanu ndi imene ikhoza kusintha zinthu mdziko muno. Voti yanu ndi imene ikhoza kuthetsa njala. Voti yanu ndi imene ikhoza kuthetsa katangale. Voti yanu ndi imene ikhoza kusintha chuma cha dziko lino. Voti yanu ndi imene ikhoza kupangitsa kuti mukhale ndi makobidi nthumba. Kodi muyenda nokha basi ulendo? Ife tapereka mapepala amene akufuna kuzatitsatira chitseko chathu chotsegula akhoza bwera. Koma simukachita withdraw kuti musapotena iya? Palibe so withdraw. Ndili candidate Brian zikomo kwambiri. Chisankho chikubwera pa 16, ife tikapanga launch manifesto, maso athu ali patsogolo, ena azipitiriza ndi mabodza awo, ife tikuyang'ana kutsogolo kuti tisinthe dziko. We wish you well, Mr. President. Thank you very much. Thank you very much.
amenewo ndi olemekezeka Atupele Muluzi. Watolapo jani mzanga? Akuoneka ngati alimba mtima. Akuoneka ngati alimba mtima kuti akufuna di kuyimira kuti akhale ndi Amalawi kukavotera aphungu awo komanso kukavoterawo ngati presidential candidate. Koma Bandale Brian china chilichonse chimatha kuchitika. Bandale panali nthawi ina yake mwe sitinkadziwa kuti Malemu Chilima angavomera kukhala running mate wa Chakwera. Ndiye Bandale china chilichonse is possible. Chitha kuchitika, munthu atha kupereka zikalata zake kuno. Chifukwa akapereka zikalata kuno ndi kukumbutsa kuti Frank Mwenefumbo apanga withdraw kunena kuti ine sindikuyimiranso ndikasapota Peter Mutharika. Koma mkati mwakwerengerabe kuti akanali ndi 22 presidential candidates. So mkati mukupereka zikalata ndithu zikusonyeza kuti iweyo walimba mtima ukukayimira walumbira kuti uyimira, koma Bandale everything is possible. Atupele Muluzi tsopano akwera galimoto ya mpanda ndi running mate yawo Dr. Rex Kalolo kuchoka pano pa BICC. Pobwera sana abwere chonchi apa pano ndiyoti kuauza anthu otsatira chipani chikuti it's now official. Uyu ndiye running mate wanga akupita no limodzi pa galimoto imene ya mpanda. Koma pobwera onse anabwera ndithu ali pa galimoto yomwe kuona nkati zinali zovuta kwambiri. Tinted uja kuti black oti sungaone nkati koma pobwera ndithu akubwera limodzi. Morale is very high now. Morale is very high. Anthu sinangaona mtsogoleri wawo. Obanja olo ndiyo mutakhala kuti mukuyimira. Mutokhala ndi anthu awo. Kozokhala morale? Kodi ru? Oyamba kozokhala iwe? Hayi koma amaya abanda. Muzango ndikanga running mate. Muzango ndikanga running mate koma munthu ukakhoti iweyo uli ndi udindo wa utsogoleri. Magaza ndale zidzachipana anthu samasowa pamapezeka be anthu basi they will follow you. Ndiye pamenepo ndipo mwe ndithu pakuonekera moralo pamenepo. Kodi Kalolo wasadabwere ndi amayi? Akuoneka choncho chifukwa mayi Atupele Muluzi ali pambuyopo, mayi akunyumba kwawo, koma Kalolo kumbuyoko kulibe munthu zikuonetsa ngati sanabwere nawo. Cheza Ndi Lilian Patel. Mayi Lilian Patel ndi amene achisunganso kwambiri chipanichi. Mukuziona bwanji zinthuzi Mayi Patel? Zinthu zakhala bwino kwambiri. Amene sadanjoye lero andizo. Mwanjoya kodi? Ndanjoya kwa basi. Mwanjoya Mayi Patel koma president munkafuna paja mudakhala ujeni caretaker president. Wa zaka zambiri. Ndimangotenthesa ujeni mpando. Munkangotenthesa mpando? Kutenthesa mpando. Kuchisunga mwini wake kusunga chipani ndine. Zona Ndine ndekha tapenda sala. Zona. Mwayigwira ntchito. Ndiye sikula bwino kwambiri. Apa mulowera kumasintha? Muwina? Ayudia. Tewina. Chosa wirira ndija. Tandukuza chosa wirira ndijani. Yangene uko. Muwina? Tewina. Tu. Ayi tikufunenza bwino zonse. Yes. Kodi constituency kumuyimanso ulendo. Mwayimitsa nthawi yatali. Zaka zingati tsopano? Nachita 25 chikwalo cha 16. Zaka zingati muli MP? 25. 25 years? Yes. Ndiye sidzimakwanira kodi? Apa ndikonda anthu. Ngati bazisankha ndekha. Anthu amakonda ani? Amatikonda ine. Mmatani anthu kuti mpaka 25 years MP? Kwatumikira. Kwatumikira kutaya zonse za kunyumba kumagwira ntchito yotukula anthu. Ndiye ulendo uno muwina? Definitely ndiwina. Tu. Ayi. Brian ndimafuna ndingolankhulapo andalena atengerepo phunziro pa Mayi Lilian Patel. Munthu osatekeseka. Andalena pakadali pano zipani zonse za mdziko muno alowamo. Simnalowe UDF basi. UDF basi. Ndayamba chipani 1993 ndacheya mpaka na lero. Mwajereratu nduna foreign affairs chiyani mwajereratu ndacheya. Kujerera kugwira ntchito. Ndiye chimene simudapitire kwina nchiyani? Kulichani kwinako. Kulichani kwinako ndikapedza cha. Basi tachisunga chipani tifera momwemo. Basi tu. Pali ena panali ku MCP. MCP adakwita nani? Iziweso ndene zisisi. Chabwino Ndi mayi oti nyumba ya malamulo ndachita ripoti kwambiri nyumba ya malamulo. Ndi mayi oti anthu amalemekeza kwambiri. Ndi mayi oti osadederuka kuti ayi lero basi ali uku. Mayi Lilian Patel inu ngosadederuka? Ayi. Inetu si basi tutamagire uku. Kudederuka? Ine basi mene nakhalira ndi bobwebo. UDF basi. Basi UDF panda nzalo wa manda. Ayi msatero.
mudzalowa m'manda ndi UDF. Tu palibe chimene unless azatithamangitse. Tikufuneni zabwino zonse mayi Lilian Patel. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.